Иртнӗ ҫул мӗнле ҫитӗнӳсем пулнӑ, кӑҫал мӗн тума палӑртнӑ? Республикӑри районсемпе хуласенче пӗтӗмлетӳсем тӑваҫҫӗ. Хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе чи малтан Куславккасем паллаштарчӗҫ. Район хастарӗсемпе йӗркеленӗ тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Куславккасен экономика кӑтартӑвӗсем ӳснине палӑртрӗ. Предприятисенче ҫӗнӗ производство лаптӑкӗсем хута яраҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫынсем уҫрӗҫ хӑйсен ӗҫӗсене, хӑйсен производствисене, туса пачӗҫ ҫамрӑк ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем, ҫӗнӗ продукци кӑларса пыраҫ. Илетпӗр пулсассӑн пысӑк предприяти, комбинат автофургонов, вӑл пӗр вӑхӑтра пӗтсех ларнӑччӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн, эп калама пултаратӑп, пӗлтӗрхи ҫул 700 миллионтан кая мар яхӑн продукт туса илнӗ. Вӗсен тӗп тӗллев 2019 ҫулта пӗр миллиард тавра ҫаврӑнӑшӗн иртсе каясси. Хресченсене вара пӗлтӗр ҫанталӑк кансӗрленӗ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫунипе ҫӗр нӳрӗ пулнӑ, ҫавна май 20 ытла гектар лаптӑк ҫинче тухӑҫ пӗтнӗ. Апла пулин те куславккасем ыттисемпе танлаштарсан пахча-ҫимӗҫ ытларах туса илнӗ. Районта тырӑ тата ҫӗрулми управӑшӗсем тунӑ, усӑ курман 2000 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ. Сывлӑх сыхлавне те тимлӗх уйӑрчӗҫ канашлура. Районти поликлиникӑна юсанӑ, анчах специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ку ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса парасшӑн. Кӑҫал тӗп больницӑна пилӗк тухтӑр килмелле, тепӗр пилӗк специалист фельдшерпа акушер пункчӗсене. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе патшалӑх шайӗнче ӗҫленине, Земство тухтӑрӗ программӑпа ялсенче кӑна мар, 50 пинрен сахалрах ҫын пурӑнакан хуласенче те усӑ курма май пуррине палӑртрӗ. Куславкка тӑрӑхӗ хӑйӗн атлечӗсемпе мӑнаҫланма пултарать. Кунта триатлон енӗпе пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Кӑҫал хулара ҫӗршыв чемпионатне йӗркелеме сӗннӗ. Ырӑ тӗллевсем татах пур. Котельнӑйсене юсамалла, икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута ямалла, ҫулсем сармалла, ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртмелле. Чи пӗлтерӗшли – ҫамрӑксем тӑван районта ытларах тӗпленччӗр. Пултаруллӑ хӗрпе каччӑ вара Куславкка тӑрӑхӗнче сахал мар. Михаил Игнатьев ятарлӑ стипендие тивӗҫнисене сертификатсем парса чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Вадим Владимиров.